Assalamualaikum, saleuem beusejahtera. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahilladzi an'amana alaina bi ni'matil iman. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala Nabiyyu fi hadisi syarif, "Alaikum bil jamaah, man syadza syudza finnar." Jadi mudah-mudahan cara paneuk mantong jeuet teupujoe Allah, teupujoe keu Nabi. Alumni-alumni nyang na padub droe nyang beuet-beuet uroe Rabu, geupeugah saboh musyawarah nyang habéh göt. Peue musyawarah? Nyang bahwa Rabu di awai buleuen tieb-tieb Rabu, dubena alumni-alumni Lhokseumawe, Bireuen, Aceh Utara, alumni di Abah Buloh. Pakat beuet sama-sama peue-peue nyang mungken Rabu awai buleuen. Teuma tanyoe barô pike lôn cata nyoe, kadang bak ureueng pungo pih nyoe jikheun. Tatanyong bak ureueng pungo, ureueng keuluwa, göt peusatuan lagèe nyan pakat beuet, hana jikheun, hana göt. Keumudian meungandong hikmah nyang habéh rayeuk. Hikmah nyang peurtama, geutanyoe umat jaroe, di meurumpok keu Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat jaroe agam ngon agam, jipeuamphon desya sigohlom tameuwéh-wéh, nyan hikmah nyang peurtama. Hikmah nyang keudua, até tameusaboh. Hikmah nyang keulhèe, peue-peue lé singoh tarencanakan, mudah-mudahan mudah hase. Hikmah kali nyang keupeuet, kadang-kadang soe-soe di antara-antara nyang woe bak Allah. Nyoe ka pasti doa, ka pasti na bak ureueng nyang mantong tinggai. Nyoe ban rahsia jih. Apalagi nyang tanyoe nyoe amanah Allah, lagèe nyang ka lheueh teupeu, nyang bahwa beuet nyoe na kheueh sibagai peusiapan nyang hana laén nyang leubeh göt daripada beuet. Arti jih ngon beuet nyoe untuk meusahkan iktikeuet, sah ibadat dan nyang tapeubuet nyoe han sempurna. Nyang nyoe roh peubuet nyoe, nyang kon roh peubuet kon. Keumudian, keunan tanyoe nyoe saboh teumpat tabeuet, saboh gurèe. Meunyoe tapisah rot, Nabi neupeugah, "Fasyudza minan nar," keunong neuraka. "Alaikum bil jamaah." Man syadza, soe nyang teubiet bak jamaah, nyan jih keunong neuraka, kheun Nabi. Jadi, mudah-mudahan keusimpulan rapat uroe nyoe geusarankan bak lôn cukup lôn ACC dan manfaat bersama, manfaat bersama. Jadi, mudah-mudahan inoe mantong, "May yahdillah fala mudhillalah." Meunyoe ureueng peurunoe lalah han sisat, "Wa may yudlilhu fala hadiyalah," ureueng nyang hana peurunoe sisat. Dan pakat beuet nyoe bèk yo akan kitab rayeuk, tapakat beuet ié nah mantong. Ha, apalagi toh ka tiep-tiep gampông, kadang le ka tuwoe kitab, tabeuet ié nah mantong. Dan tabeuet nyoe sibagai beuet ureueng tuha, beuet nyang peunteng sidroe ateueh masyarakat. Umpama bab nikah tabeuet, ataupun bab taleuek, ataupun puluk, atau pasah nikah. Leubeh-leubeh pasah nikah bak zaman nyoe, hai taeu lé, lagèe huköm nyoe, kuat-kuat keudroe, sikit nyang galak droe. Kemudian, maka himbauan lôn nyoe adalah bak kabupaten nyang alumni sinoe. Lagèe seumajan putôh-putôh peugah-peugah bahwa uroe Rabu tanggai 4 buleuen 3. Tanggai 4 buleuen 3 sebagai pembukaan Bung Sapat u Babah Buloh. Nah, nyoe mantong leubeh kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, ya Allah.